Saya juga ndak tahu. Coba! Yes! Begini kau, eh.